Glava 15. Opet reče Gospod Mojsiju govoreći: Reci sinovima Izraelovim i kaži im: Kad dođete u zemlju gdje ćete nastavati, koju ću vam ja dati, i stanete prinositi žrtvu ognjenu Gospodu, žrtvu paljenicu, ili žrtvu zavjeta radi, ili od drage volje, ili o praznicima svojim, gotoveći miris ugodni Gospodu, od krupne ili od sitne stoke, tada ko prinese prinos svoj Gospodu, neka donese uzanj dar, desetinu efe bijeloga brašna pomješana s četvrtinom ina ulja. I vina četvrt ina za naljev donesi u žrtvu paljenicu ili uz drugu žrtvu na svako jagnje. A uz ovna donesi dar dvije desetine bijeloga brašna pomješana s trećinom ina ulja. I vina za naljev trećinu ina prinjećeš za miris ugodni Gospodu. A kad prineseš tele na žrtvu paljenicu, ili na žrtvu radi zavjeta, ili na žrtvu zahvalnu Gospodu, onda neka se donese uz tele dar tri desetine efe bijeloga brašna pomješana s po ina ulja. I vina donesi za naljev po ina, to je žrtva ognjena za miris ugodni Gospodu. Tako neka bude uza svakoga vola i uza svakoga ovna i uza svako živinče između ovaca ili koza. Prema broju koliko prinesete, učinite tako uza svako koliko ih bude. Svaki domorodac tako neka čini prinoseći žrtvu paljenicu za miris ugodni Gospodu. Tako ako bude među vama i došljak, ili ko bi se bavio među vama pa bi prinio žrtvu ognjenu za miris ugodni Gospodu, neka čini onako kako vi činite. Zbore, vama i došljaku koji je među vama, jedan da je zakon, zakon vječan od koljena na koljeno. Došljak će biti kao i vi pred Gospodom. Jedan zakon i jedna uredba da bude vama i došljaku koji je među vama. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: Kaži sinovima Izraelovim i reci im: Kad dođete u zemlju u koju ću vas ja odvesti, pa stanete jesti hljeb one zemlje, tada prinosite prinos Gospodu. Od prvina tijesta svojega prinosite u prinos kolač, kao u prinos od gumna, tako ga prinosite. Od prvina tijesta svojega dajite Gospodu prinos od koljena do koljena. A kad biste pogriješili, te ne biste učinili svih ovih zapovijesti koje kaza Gospod Mojsiju, sve što vam je zapovjedio Gospod preko Mojsija od dana kad zapovjedi Gospod i poslije od koljena do koljena. Ako se bude učinilo pogriješkom da zbor ne zna, onda sav zbor neka prinese na žrtvu paljenicu za miris ugodni Gospodu tele s darom njegovim i s naljevom njegovim po uredbi i jedno jare na žrtvu za grijeh. I svećenik neka očisti sav zbor sinova Izraelovih i oprostit će im se, jer je pogriješka i oni donesoše pred Gospoda svoj prinos za žrtvu ognjenu Gospodu i prinos za grijeh svoj radi pogriješke svoje. Oprostit će se svemu zboru sinova Izraelovih i došljaku koji se bavi među njima, jer je pogreška svega naroda. Ako li jedna duša zgriješi neznajući, neka prinese kozu od godine na žrtvu za grijeh. I svećenik neka očisti dušu koja bude zgriješila neznajući pred Gospodom i kad je očisti, oprostit će joj se. I za rođenega u zemlji sinova Izraelovih i za došljaka koji se bavi među vama, jedan zakon da bude kad ko zgriješi neznajući. Alko od sile zgriješi između rođenih u zemlji ili između došljaka, on ruži Gospoda. Neka se istrijebi ona duša iz naroda svojega, jer prezre riječ Gospodnju i zapovijest njegovu pogazi. Neka se istrijebi ona duša, bezakonje je njezino na njoj. A kad bijahu sinovi Izraelovi u pustinji, nađuše jednoga gdje kupi drva u subotu. I koji ga nađuše gdje kupi drva, dovedoše ga k Mojsiju i k Aronu i ka svemu zboru. I metnuše ga pod stražu, jer ne bijaše kazano šta će se činiti s njim. A Gospod reče Mojsiju: Neka se pogubi taj čovjek, neka ga zaspe kamenjem sav zbor iza okola.
I sav zbor izvede ga iza okola i zasuše ga kamenjem i umrije kao što zapovjedi Gospod Mojsiju. Još reče Gospod Mojsiju govoreći, reci sinovima Izraelovim i kaži im, neka udaraju rese po skutovima od haljina svojih, od koljena do koljena i nad rese neka meću vrvcu plavu. A imat ćete rese zato da se gledajući ih opominjete svih zapovjedi gospodnjih i tvorite ih. I da se ne zanosite za srcem svojim i za očima svojim za kojima činite preljubu, nego da pamtite i tvorite sve zapovijesti moje i budete sveti Bogu svojemu. Ja sam Gospod Bog vaš, koji vas je izveo iz zemlje egipatske, da vam budem Bog. Ja sam Gospod Bog vaš.